Na mapach niebieskie kreski. W rzeczywistości zamieniają się w korytarze zieleni. Kręte wstęgi wijące się wśród pól i wsi, przecinające drogi i miasta niczym żyły, w których płynie życiodajna krew. Rzeki, rzeczki, strugi i strumyki są wszędzie, w każdej krainie, na każdej mapie. Często niedostrzegane, dla wielu bezimienne, płyną i płyną jednostajnym tempem na przekór przyspieszającemu światu. Tu, w samym środku Polski i Europy, być może jak nigdzie indziej rzekom należy się szczególna troska. Są największym bogactwem tej krainy. Bez splendoru, bez rozgłosu, płyną niewzruszenie wobec życia i śmierci, nierozłącznie związane ze światem ludzi.